Coba dengar cuplikan suara video ini. Suara misterius tadi sampai sekarang belum ada penjelasannya. Di tahun 1967, sebuah rekaman radio dari luar angkasa tertangkap oleh ilmuwan. Isinya bukan suara biasa, tapi seperti sinyal teratur Siolala. Ada yang mengirim pesan, mereka menamainya wow signal. Sampai hari ini, sumber sinyal itu tidak pernah ditemukan lagi. Apakah itu dari alien atau cuma fenomena alam yang belum kita pahami? Kalau menurut kamu, ini apa? Komen dan subscribe di bawah.